News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni date 17 May 2026 ahitan, tunin jong igamsung uva thil umdan ho hilchetna hin nei u hitin, igamsung uva Sunday ni nasana jong inampi lamkai ho ahin, inam mipi ahin kichol talou ahi ti hi ihet soh keiu ahin, hijeh chun inamsung igamsung dinmun hi tuletu ahi ten mong mong ti chu, boi mong mong, alang alanga lunggim, alunggimna neiloi ahilou vaile, alangkhatna lunghang loi hita chu kidimset jeng ahitan, inampin imolsona diu, ilungtup imolsona diu jong hi ahung nai hitante ti jong hi ginmona lentah um ahitan, tuletua jong hi Central Force ho ahiuvin, apanlah dan ho hi ivetna hile, alang alanga hi gamgi phatetah a eihon isem masang uva hi Pathen in Central Force ho mangcha a border ho phatetah a fencing ti chu, boundary ho hi ihin sempeh ding dan a hi mu ahitan, jan hi thilsoh ho jong chu imu ahin, hiche ho jong chu abanban a hilchetna hin nei u hitin, tunia jong chu Tangkhul ho chapang khat hin hita hi lekha ahin jih e, Facebook khatna hi post ahin bol e ti jong hi mu ahin, hichea pan post abol hi ahile tuletua i Kuki chate Tangkhul ho khutna hi mi 14 umna lai ahin, hiche hi dama ahin lhadohna diuva chu tunia jong chu Kangpokpi gamkai sunga kijotna ana um a, mi asang tel a hita chu ana chekhom uva kijotna ho jong inei u ahin, ahinla nilhah langa chu hiche Tangkhul pa hin a Facebook khatna hi post ahin bolin, nami ho 15, 11 ho hi hung kilah uvin, nahung kilah teng uleh nangho jong kakap tha ding nahiuve ti tobang a hi thu aseiyin, hita chu eng ham tena hi thu asei ti ho jong hi mu ahin, hiche tobang thilsoh ho hi ivetna hile tuletua hi a inkote ahin, ahilouleh ajat chanpi, anam chanpi kidip dama itih tah le hung pot diu ham, Pathen in damsel a ahin potdohsah na ding tia taona ikinei a, ichena itou thim a hijongle inampi mi 14 tah chapa kiman ho hi iti ahin lhadoh thei diu ham tia hi ilunggel a paochapna kinei a, taona kinei a hita chu ahin lhadohna ding tia hi tohgon kinei jing ahin, ahinla hiche tobang ahi laiya tulai WhatsApp ma message neocha hung gin jongle ipi thu ahita dem ong ti bou hi ilungthim in hita chu linglau tah a kium laiya, aman hiche tobang thu ahin soh a, muntin a hung viral kitna ahile ilungthim nat dan hi jat chom hel jing ahin, hijeh chun hiche chungchang ho hilchetna neocha hin nei u hitin, eiho langa jong thu dihlou tahtah a thil post i um teng uleh ichan ham khat na ichung uva gotna hung lhung ho chu ihet soh kei uvin, tua hichepa chunga jong hi itobang lhung ding ham ti vang chu seithei ahipon, ahinla mipi hon Kuki chaten ahithei chana hiche athuseipa hi a viral theina chan ahilouleh post theina chan uva bol leu hen, hiche ho hi social media manchah dan khat ahin, hiche tobanga thil phalou ahilou vaile khat le khat lungling lau tah a kium lai tah a, aman ama phatchomna ding deina a hiche tobang thil ahin post ho hi, hiche ho hi thal sehseh hilouva, internet ho mangcha a, mobile mangcha a igalsat theina pen ho chu hiche ho hi ahin, hijeh chun hiche ho hi expose thei chan, mi het thei chan a hi bol kit a ibol diu hiche ho chu thal jao louva eiho internet mangthem ho ahilouleh social media account nei hon isuh minthang uva, hiche tobang iboldoh thei uva ahile chun hiche jong chu inam a dinga igalsatna khat u ahi. Mi 11 hi Kuki hostage a kikoi ho akithat in, hung kilah uvin, along hi hung kilah uvin ti ahi. asei chu. Chule eiho hi Burmese, Burma gam a kona refugee tobanga jong isei kit hi chu. Hiche tobanga min noise tah a kampao ahin nei ho hi, hiche tobang maimai a eikihou dinga idei vai le thipbeh a i um diu ahin, ahinla inam pumpi hiche tobanga pasal chapang khat in noise tah a ihin houna chunga hi ithangtom uva ahile bolthei chan ibol diu ahi ti chu kanam mite ho henga kahin seithei hintin, tunia chu Kuki Inpi Secretariat na jong hi nampi ponlap khaidohna ho jong ana nei kit uve ti jong hi mu ahin, Churachandpur District langa Kuki Inpi hon jong nampi ponlap khaidohna anei uvin, muntina Kuki nam mipite hon jong ponlap hi, nampi ponlap hi manna ding dola phatetah a man theina dinga hondohna tobang ana nei uve ti jong chu mu ahin, chule office phabep pi a hiche inampi ponlap ho hi khaidoh ding ahiloule tundoh ding, akoina ding dola koi theina dinga jong chu hopdohna ho jong ana bol e ti ho jong chu mu ahi kit in ahi. Ahile tuhin article, news jat chom chom a, national news ho a hi eiho Kuki chate igenthei ihahsatna ho ahiloule inatoh ithilbol ho hi ichan geiya min eihetpi am ti hi ihetthemna diuvin gave leu hen, tunia jong chu CoTU ho lamkaina a, hita chu CoTU hon organize abol uva, mipi hon mi 14 kiman ho lhadohna ding le i pastor ho mi thum kithana chunga agangthei lampen a athat ho holdoh a gotna pe dinga kiphinna neiya demand bol a protest rally ana bol uve ti jong chu mu ahin, mi atam lheh jengin akijotna video ho jong chu ina mu soh kei diu katahsan in, tu le tu a hi Kuki chate hi ivetna hile igenthei ihahsat teng ule bou hin mi tampi jong ihung potdoh uvin, neokhat jong ihung kilungtoh jiuvin, ahinla ahung thip deu teng le gangtah a ipohnatna ho, igentheina ho ihin heipai jing pau vang hi phamo akisa in, hijeh chun kanam mite ho lolhinna dinga hi cholnga louva, ilam jot tobanga, tuni ilam jot tobang uva jot jing u hitin, tuni ilunggel tobang uva gel jing u hitin, tuni pan ilah bang uva igam inam a dinga hi pan la jing u hitin, alen aneo, ahao avai khen louva, imi isa chu akibang cheh a hi kigel thei hen lang, phatetah a pan kila soh kei hen lang, tuni ipohnat bang uva igam le inam a dinga pan la soh kei u hitin, pan la soh kei leu hen, inampi hi ichan ham khat na imasot diu ahi ti jong chu kiseidoh nom ahin, tunia protester hon jong rally ibolnauva demand ina bolna ho, justice, mi thum kithana chunga pastor, church leader ho mi thum kithana chunga agangthei pena justice, Indian government in achung thu khol hen lang, koi hon atha ham, athat ho hi gotna pe u hi hen lang, tua church leader ho kithana chunga justice um hen, thudih a vaihopna khat neibolpeh uvin tia kiphinna kilhangsap ahin, chule Kuki tahchapa mi 14 lang tuni chan geiya Tangkhul hon hostage a akoi u ti chu Tangkhul hon amat ho jong hi, imacha condition umlou hela damsel cha a, a inkote toh akimu theina diuvin neihin lhadoh peh uvin tia jong chu nasatah a lhangsapna kinei a, Kangpokpi area a nupi ho lamkaina a phatetah in tahchanu hon ana lamkai uvin, hita chu kijotna, lamjotna ho jong chu phatetah in ana chelhai ti chu mu ahi kit in ahi. Aban le hiche mi 14 kiman ho hi, tu le tu a hi Meitei ho hin athau hitam, athah lou ham tia jong hi, henom mama loi Meitei ho ana um kit ahin, ajeh chu thil ijakai tu le tu a Kuki le Tangkhul kiboina jong hi athengpet a sei dinga chu Meitei ho mastermind hi chu, Meitei ho lunggel a kona hichi tobang hi thilsoh ahin, tu le tu a hi Tangkhul ho hi gave leu chun, Tangkhul ho hin ipi ham athum u, Kuki chate henga ipi athum uvam, demand ipi nei uvam, khatvei ni a jong Tony Singsit in jong ahin sei tan, tunin jong inam mipite hon ihetna diuvin eipao a neokhat hin sei be kit leng. Tangkhul ho hin tuni a hi central government henga jong demand ima anei lou ahi. Na, masanga amaho kiloikhomna Naga mina demand abol u chu la Nagaland hon apompi lou ahin. Hijeh chun Nagaland in amu ding dol a kimu ahitan. Ahinla, Tangkhul ho hin, amaho movement pa chu, amaho thiltup pa chu, amaho sehseh a bol hen lang hile, imacha akou kau lou ding chu ahet chu. Hijeh a chu Nagaland a Naga ho min mangcha a chu movement kibol hen lang hile, ichan ham khat kichal ding ahi. I lungtup, i thiltup pa hi molsona thei lampi aum thei dem tia chu Naga kiminvo a Old Kuki ho jeng jong chu amahon Naga ahi tia lalut u chu, tuni a Chiru ho ahiuvin, Aimol ho ahiuvin, Kom ho ahiuvin, Maring ho ahin, chu ho jouse khu eiho sunga kijih khu la. Na, Old Kuki tia kijih khu la, chu ho jong Kuki chu ahivanga Muivah in ama natoh thilbol pa chu aneo ahilou jeh a chu alolhin theina dinga chu separate constitution, separate flag nei ding tia country khat na ahilou ding beh khat thumna a, hichi tobang tohgon neina a chu demand abol theina dinga chu pan ana la a, Nagaland mipi ho jong ana manchah a, hita chu pan ana la ahin, hichi tilouva chu tuni a Manipur gamkai sunga Tangkhul ho toh ikiboinauva hi, Tangkhul hon tuni chan geiya pan alah vang uva hi gave leu chun, Zeliangrong ho ZUF hon ana sei banga, hichi jukham kiboina a keiho kikum pouvinge, khokhat le khokhat kinah jeh a community level a lahdoh ding natiu hi keiho kanom pouve tia akihetmosah u chu. Hichi tobanga chu tu chunga jong hi Tangkhul le Kuki kiboina a hi veleu chun, phatetah a kholeu chun, Kuki chate chun separate administration thum u chu Meitei hon agama kona ahin deldoh phat uva chu keihon jong kivaihopna tum political solution khat kadei tauve. Ajeh chu Meitei hon CM power achoi jing uvin, agamsung sehseh akisem uvin, keiho gam la isempeh pouvin, tua kagam ka forest ho jong hita chu reserve forest a iphonpeh uvin, kagam u lahbe theina dinga Scheduled Tribe ahin del kit uvin tia hicho chu ivetna hile chun Meitei lunggel aphatapoi ti hijeh a chu Kuki chate atuma kivaipoh theina ding le Kuki chate igam u ikihuhbit theina diuva chu separate administration kithuma tua hi pan kilai chu. Ahile Tangkhul ho hin ipi ham athum u, ipi ham adei u, imacha adei u umlou, imacha atup u jong umlou, hichi kadei uve ti jong hi imacha demand neilou hi chu. A demand pen u chu ipi ham tile 93 lai boina ho kikanmetpi a, hichi laiya eivet dan a pau chu tuni chan geiya thi nailouva. Hichi jeh a chu Kuki chate tha ding, mat ding go u ahi, tohgon anei jing u chu. Ajeh chu hichi 93 lai alunghan nau chu dai nailou ti ding ahitan. Hichi na chungchona chu Meitei in hichiva chu petrol agathun ji le amaho hi hung kong jiu chu. Athengtah a sei dinga chu imacha demand jong neilou, Kuki chate chunga lunghanna jong imacha neilou, mo a Meitei in anung langa petrol ahin sunkhum ji le amaho chunga meikong ji mingol hiu chu. Hijeh a chu aphat chenga ikiboi u chu. Nale, hichu chu ihet them tah diu katahsan in, hita hi tua jong hi amahon Meitei ho puppet na pang uva, Meitei hon bol in ati ti bol a, sum le pai kilah uva, i church leader ho mi thum ihin kaplih peh uva, eihon ngohna iga bol uva ahile agana ga ngai ta chu Senapati langa jong, eiho mi ho ahin mat u hi chu. Hiche ho deilouna a chu tuni a jong lamjotna kinei a, agangthei pen a neihin lhadoh peh uvin ti ahin, eiho chun tup le doi kinei a, hiche Tangkhul ho toh kisuhboina dinga chu aphat chenga bohkhup thei jongle kibohkhup ma, hita chu chamna kisemsem jeng chu. Ahung kipatna jong chu jukham khat jeh a, amaho lang jukham khat jeh a, Litan jong kihal chai kei. Tua, community khat le community khat kikah a jong boina soh kit ahivanga a root cause chu phatecha in khol ahile Tangkhul jukham jeh a, tuni a Kuki community le Tangkhul community kinahna um kha hi chu. Na, hiche chu ihet them diu, itiham khat a min adoh ahi jongle, hiche tobanga chu ipan diu chu. Tuni a hi Naga ho tile hen, Nagaland lang ho jong atoh kha ji ahi jeh a chu. Tuni a hi Tangkhul ho tia ipan ilah diu, amaho, ha sei a isei teng ule, Nagaland langa Naga hon jong, tu le tu a jong hi avet dan u, asan a sang chu Tangkhul ho. Hijeh a chu, phatecha eiho i narrative ipan them uva ahile, hichea ikhen lhah theina khat u jong um ahi ti pa chu ihet uva, lunggel neitah a thusei lasah jong hi thip deu angai ti chu iga sei thei u hintin. Chule mun tina jong hi, student organization hon jong pohnatna kinei in, tu le tu a mi 14 kiman ho jong hi damsel a hung potdoh theina dinga mun tina taona kinei keu hilouva, mun tina government in eina asahpeh theina dinga jong hi kilhangsap a poster ho kitah a, hita chu mipi jousen tu chunga, inam, tahchapa mi 14 kimatna chunga hi nasatah a pan kila ahi ti jong hi iga seiphong u hintin, a insung miten jong kanam miten eina sah pouve hiti poi ti a hi lhaset lou diu hi kanam mite ho. Pan thei chana kipanga, inam pumpi kiling leuva, tuni chan geiya cholnga louhel a kipang jing ahi ti chu a insung mite ho jong iga lhamon u hintin, aban le hichea kiman ho lah a mi thum ho jong hi student ahiuve tia ID ho jong phatecha a Young Kuki hon jong asuhtheng ho jong ahin neiuvin, sappao a phatecha a ahin jihdoh na ho jong chu imu diu ahin. Hiche kah lah a, a insung, anu apa, asopi asanggam, lunggim tah le kicha tah a hinkho aman laiya, tuni a hiche Ajoy Riphung kitipa Tangkhul pan madondon ahin tahdoh a, hichea thu ahin sona chunga hi mi ijat ham khat, tua hi sosang gam ahitan, ahithei chana hiche tobanga Tangkhul hon thudihlou tah a thil abol pau hi kanam mite ho social media mang thei jousen a social na thei chana social u hitin, hiche tobanga hi Kuki chate eibol u ahi ti hi phatecha a iphondoh diu hi kanam mite ho kahin temkit in ahi. Aban le CoTU hon thuphon ahin bol uvin, igamsung inamsung dinmun ahoi talou jeh in thukina kihoukhomna dinga hetsah tia hi emergency meeting ahin kouvin. Hiche meeting a hung jao ding ho chu hichea en gollhauvin kiloikhomna 12 ho jong hi, muntina hoilai muna um jongle hon lamkai ho thon louva hung pang dinga CoTU in tepna ahin bol e ti ahin, hiche chu ahile jing nikho 18 May 2026 Monday 11 AM chet le hiche hi CoTU Administration Office a, toukhomna, kihoukhomna um ding ahi. Hijeh chun koiman hiche kouna hi, nahsah mo ahiloule ngaikhoh louva nahung um khah lou diuvin, nabonchauva nahin ngaikhoh uva, hiche meeting a hung lhasoh kei diuvin jong CoTU in tepna ahung kibol e tia jong hi CoTU in thuphon ana bol e ti chu iga het thei diuva iphon u ahin. Chule hichea CoTU mama in, thuphon khat ahin bol kit chu ahile, tua ithum pau ahiloule kiphinna inei uva, tahchapa 14 ho agangthei lampen a hung lhadoh dinga iteppeh u hi tuni chan geiya ilhadoh peh lou jeh uvin, government in eina sahpeh lou jeh in ni ni sung hita chu extend akibol be, shutdown, total shutdown kibol hi ni ni sung akitep be kit in, hijeh chun koi tobang gam sunga neh le chah ahilou vai le, nitina i neh chah ho apoimo tenten a bazar a kichoh ding i, kichoh nom i um uva ahile, kailhang hi pung 6 a kona pung 9 chan gei kihong ding ahi in, hiche kalval a hi koima chan, imacha kailhang ho jong ahon thei talou ding ahi in, i dei i ngai a um ahile pung 6 a pat a pung 9 sung bou hi kailhang kihong ding, dukan ho kihong ding ahi in, hichea chu i dei sese u kichoh diu, a dukan nei hon jong pung 9 lhin le phatah a khah ding, achoh hon jong hiche pung 9 khel a hi koiman i hol talou diu ahi ti hi hetsahna ho jong ahin bol uve ti chu, amahon social media a ahin tahdoh sau hi jongle ana mu nailou ho dinga chu neocha i sei u ahi in, chule, Kuki Inpi Saikul gamkai hon jong, thuphon abolna ho chu mu ahi in, hiche chu, agamkai hon ina mu tei diu katahsan in, ajeh chu lekha a hop tho diu jong katahsan in, group ho a jong ana pe diu katahsan in, hijeh a chu hichea hi ihin tahdoh lou ahin, ajeh chu tahdoh dinga jong melse ahi, hiche ho tobang hi mi khenkhat in Facebook ho a jong ahin tahdoh uvin, hiche ho chu i bol ji lou diu ahi, jan hi a jong Kuki Inpi in social media manchah ding dan phatecha i hil u ahi in, ahinla eiho le eiho kikah a, thuso kibol ho, midang het dinga thil phalou ho hi, so ding dol, so lou ding dol hi i het u angai ti jong hi ka nam mite ho ka seidoh nom in, Saikul gamkai sunga hiche lai area boi le ama ama khon hijat kho ho hin hiche lai mun del diu, hiche lai kho si, hiche lai area gam sunga hiche lai kho boi a ahilou le, hiche lai kho boi a ahile, hiche lai kho ho jouse na kitho khom diu ti ho chu eiho sunga kiven theina ding le eiho sunga khat le khat kitho theina dinga kiso ahi in, hiche ho hi i bo, i ha social media dunga i ha thethan uva ahile, i melma hovin pan alah theina ding, amaho kijil theina ding joh ahi. Amaho panchahna dinga hung hoi jo ding ahin. Ajeh chu hiche tobang ho chu amaho i musah uva ahile, langkhat lang, galkap ding dan a hin bol u hen lang, i bon uva langkhat lang i del kah uva chu langkhat langa amahon pan ahin lah thei u chu. Hiche tobang strategy ho hi ahi thei ahile, eiho sunga dinga bou kisei ahi in, muntina social media i mo the jing jiu pa hi ahi thei ahile bol dau te ti jong chu i hung kitep kit u ahi in, tuni chun Kuki Inpi Manipur ahi o, hiche lai hi Manipur ahi in, ken ka suhmang ahi in, aphat chenga, KIM ho jong hi KIM ti tho leu hen. Hiche Kuki Inpi ho jong akisei in, Manipur lahdoh phat ahi tai. Manipur ngailut ding ahipoi, Meitei hon bon. Tuni a Manipur jang talou, Kangleipak tia kiminvo uva ahile, ipi bola tuni a Kuki chaten hiche Manipur chu i jah jah jing u ham? Hiche ladoh u hite, hichea kijih pa hi akidei poi tia i hung lhangsap nau hi kum 3 lang ahitan, ahinla tuni chan geiya hi koiman nahsah louva hitia hi pan alah jing u ahin, hitia hi khel lou hela mipi nahsah lou tobanga aum pau hi vang phamo akisa in, hijeh chun tunia jong chu hiche lai kijih pa chu kitahdoh hen lang hile Kuki Inpi Manipur kiti kit tei ding ahi jeh a chu, hiche pa hi kahin suhmang ahin, ana hethem u hitin, Kuki Inpi in jong tuni Sunday, 17 May 2026, pung 12 dona chu KIM Secretariat Bijang a hi, nampon khaidohna ho, kingon ho jong ana nei uve ti jong chu mu ahin, hichea hi vaihom ding ahilouva ahile, taona mang ding, speech bol ding ti ho jong hi aban bana ana tahdoh uvin, ahinla hichea hi KZC ana jao poi. Na, KZC ho ahei dan ham ahilouleh KZC in hiche ponlap ajah theilou ding ti dan ham khat na vang kahepon. Hitia chu, Kuki Inpi natohna jal a chu Tuni chun ponlap ho, nampi ponlap khaidohna ana kinei tan, amasa a chu Kangpokpi lang gamkai a Sadar Hills lang a dinga chu ahondohna ho ana kinei a, tu chung kin kineina ho a jong chu half ana kikhai ho bang chu kilom lheh jeng ahin, hiche tobanga chu Sadar Hills lang hon pan ana lah masat u ahitan, tuni a chu Churachandpur gamkai sunga Kuki Inpi ho lamkaina a chu hiche office um jouse, secretariat sunga office um jousen imanchah, amanchah ding uva jong, hita chu flag hopdohna ho jong amun muna ana nei uve ti ho jong hi mu ahin, hiche office tina akikhai diu le office tina hiche tobanga kitah dinga hi, hita chu khat khat na ponlap ho hi hopdohna jong ana bol uve ti pa chu ihet themna diuva iga phondoh u ahin. Ahile tuhin Kuki Inpi South West Sadar Hills a kona condemnation hung kibol pa hi ga vekit leu hen. Hichea Kuki Inpi South West Sadar Hills in condemnation ahin bol hi ipi jeh ham tile, acheta, na, achesa May 13, 2026 a pastor, church leader ho kotlen le kotjim kikah a ambush ana kibol a, ZUF ho le NSCN-IM ho kitho a, hita chu ZUF Kamson ho le NSCN-IM le Arambai Tenggol ho kitho khom uva, hita attack ana bolna chung uva, tua attack bol ho gamsunga operation kibol lou hela, ipi bola a victim ho ti chu athi ho, Kuki chate attack kibol a, Kuki chate gamsunga sepai hon hiche tobanga hi ipi bola operation nabol u ham, hichea ipi mu vinge natiu ham, keiho pastor ho ahi a kithat chu. Hijeh chun thil hi pha hen nati uva ahile, Meitei gamsung ahilouleh, tua NSCN area ho hi operation bol uvin, ipi bola keiho min attack eibol a, keiho gamsunga nanghon operation hita nabol u ham. Hiche hi ahilouva ahile, Kamson group ho ahin, IM ho ahiuvin, amaho hin nahin manchah ngam u ham tia jong hi demna abol u ahin. Ajeh chu hichea attack hung kibol chu Kamson ho le Meitei ho kitho a IM ho toh hita chu attack ihin bol u ahin. Hiche lang ho chu amahon operation bol talouva, tunia eiho gamsung lang joh a operation ahin bol uva, in jou jep a jong chu inam sepai ho, ichan ham khat a tah chapa ho asuboi uve ti ho jong chu kimu ahin. Hita hi alangkhat a hi ivetna ahile, tunia hi Lamjathang party ho ahilouva ahile, tua Asang Kasar kiti ho loi hin government hi chalai ngam u hitam, government hi amaho thuthu a abol ngam u hitam ti ho jong hi ginmona lentah um ahin, igamsung uva state force hihen, center force hijongle, tunia hi Assam Rifle tilou hi adang cheng hi puppet tobanga hi um ahitauvin, hijeh chun ahithei ahile kanam mite ho jong ikichih thei diu ahi ti pa chu neocha iga seibe u ahin, hiche chu Kuki Inpi South West Sadar Hills in condemnation alungkim lounau aphondohna ho iga seidoh u ahin, eiho attack eikibol a, eiho kithi a, eiho gamsunga operation kibol kit na. Hiche chu ahile chun sih nei mong mong, lang nei mong mong ahitai ti chu kimu chen hiche u. Hijeh a chu Kuki Inpi South West Sadar Hills in demna sangtah abol ahi ti pa chu ihetthemna diuva iga hilchen u ahin, tuhin Kuki Student Organization Leimata Block langa kona press condemnation ahin bolna khat u ga vekit leu hen. Hichea Leimata Block hon condemnation ahin bol pau hi adang ahipon, janhi a social media hung viral ho chu imu diu ahin. Army hon mi 17 Naga workers ho ahin podoh uve ti chu ina mu tei diu ahin. Hita chu akisei maimai a chu boilou ahin, ahinla Meitei hon hiche chu narrative chom khat a ahin pei kit uva, social media jat chom chom a ahin thei uva, TBM News a jong ahin so uva, hichea hi dan dihlou tah a thu ahin le pei u chu. Tichu hiche NHPC a natong ho se hi quarter a um u ahi chu. Na, hichea leimat a KSO hon jong phatetah a hichea hi hilchetna abol u chu. Hichea natong ho Naga mi 17 ho hi quarter a um ahiuvin, a quarter umna jong hi bang sangtah a kigetna, CCTV camera phatetah a kifitna, corner jouse a kifitna, hiche hi security guard phatetah a um ahin, tunia Meitei hon ahilou langtah a thu asei uva, Naga mi 17 ho hi Kuki chaten aman uvin hostage a akoi u ahi. Hiche hostage chu army hon ahin pohdoh u ahi ti langa aheidoh u ahi chu. Hijeh a chu, Kuki chate KSO Mata Block ho hi, Leimata Block ho hi lungkim lou. Hita propaganda jat chom chom a kithethang pa hi keihon kadei pouve tia chu press condemnation, mipi hilchetna le thu dihlou tah a thu kisei chu deilou vetsahna ahin phondoh u ahin, amahon asei u chu fencing ho jong asana sang hoitah tah a kigen ahin, 24/7 security guard um ahin, aning jouse a CC camera kikoi ahin, amaho jong quarter a nomtah a um u ahi bouvin, Kuki chaten hiche Naga workers ho, employee ho hi akimatna jong aumpon, hostage a kikoina jong aum khapoi. Ipi bola hitia hi thu dihlou tah a thu natheu ham tia chu condemnation KSO Leimata Block in jong thuphon ahin bol e ti chu ihet themna diuva iga phon u ahin, ahile jan hi langa KNO mina lekha ana kiso khat chu imu diu ahin. Hichea amahon athilsoh pau hi gave leu chu mal dimdum chu na. Mal thethun tin phatetah a jong kimu lou aban le athil jih pau jong hi adihlouna atam atam um chu iga het thei pen diuva. Yours sincerely ti pa hi gave leu chun ni tahtah akoi u chu. Hiche langa official tah a kijih ho chun koima ni ni kikoi ji lou chu. Hiche abolpa hi le abolnu ham abolpa ham hi lekha them ham them lou ham vang kihe tapoi ahinla. Athilbol hi doh leu lou a bol hi chu. Ahivang mi khenkhat ama tobang mama ana tahsan loi ana um kit na mun tina social media ana kithe kit chu. Na, ana kithe jah kit chu. Hiche ivetna hile, langkhat a jachat aum jin. Ithilbol pa hi dih hinam, kabol thei nai tia ibol pa hi, min eimat doh thei ding, eimat doh thei lou ding ti pa hi. Hoitah a khol ngai chu. Hitia hi thu ana jih pau jong hi, KNO in, hitia chu ZUF ho henga hi panpina aga thum ahilou le kipah thu aga sei u. Kei kahung thei lou jeh in hiti kha ti tia kinoise tah a thu kijih hi bou chu. Hichea jong chu anoi langa hi ivet nai le yours sincerely ti pa hi ni tahtah akoi uva hichea hi signature hi paste abol khum u chu. Hiche tulai vannoi leiset a mi jousen bol thei kiti jong le kijou lou mai thei ta chu. Hiche chu ahin hiche na chunga chu tunia chu KNO hon phatetah a suhthenna ahin bol uvin. Hiche nia 15 May 2026 nia Pu PS President KNO mina lekha ana kiso pa hi fake ahi. Hiche adih ahipoi. Keihon hiche tobang letter hi kajih kha pouve tia chu suhthenna ahin bol uve ti jong chu mipin ihet khel louna diuva iga sei u ahin. Chule alangkhat langa hiche ZUF hon thuphon ahin bol kit uvin. Hichea amahon asei u hi eiho pungkah 24 sung phat eiteppi u chu. Na, phat eiteppi u chu. Ahile hiche hi masanga patna ana kisei jing ahin, Kuki chate hin tua hi igam u, aning langkhat hi Meitei toh igamgi jouseu hi ikisemtup u ahitan ahinla, apolanga igamgi pau hi isemtup nailou ahin, tunia hi eiho ilungthim them uva, panlah dan ithep uva ahile, apolanga iborder pau hi abanbana itol thei u chu. Ahinla, ibolkhel thet uva, social media mandan ithep louva, ilung u aneo uva, lungneo ho, lunggel iput uva, thakhatna phengpheng iti uva ahile chun, Hiche hi i boina diu, i neilou diu ahi tina hilou. Ahivanga chu i boi diu chu. Na, i boi thei u chu. Khatvei ni a pastor thum akitha ni a jong chu mipi ho sosanna chu lamkai ho hin neokhat control thei jep hen lang, hiche nikho chu kikhongai hen lang, eihon phatecha a i mi i sa ho, in ahung lhun kimna ding phat chu kipe hen lang, hiti khati tohgon akinei in, koima i potdoh lou diu ahi ti hi ana kilhangsap masa hen lang, hichea chu i toh ding, i them ding ho chu ana kibol hen lang hile, tuni a hostage ijat ham khat i nei pau hi, i neilou maithei u chu. Na, ajeh chu eiho hi 13 ihi jiu chu. Thil natoh khat i nei ding teng le planning phatecha a nei masa a thil bol talouva, kolte thusei le achanak a thil bol ngen kihi chu. Thil khat i ga bol ahile, ei, hiche chu ahi e, tile ahi e, tia kibol komna planning imacha umlou, hiche tobanga i bol jiji uva, tuni a hostage ijat ham khat i neilou hi chu. Hiche chu ahin, hijeh chun tuni a jong hi amaho hin hiche i pe u chu. Ahivanga amahon asei u chu, hichea thipbeh a kium pa hi kahat lou jeh u ahi tin, nei noise hih uvin, hiche nabol khel u hiding ahi ti hi chu. Akingachat le hung tah tala na. Hung tah ta, eiho sanga amaho boi jou. Eiho sanga amaho kitoh mo jou. Kho khat le kho khat hung dinkhomna dinga jong chu Meitei pao a kihou lou le kihou thei lou hi chu. Ajeh chu tuni a Naga kahi tia kiminvo ho, Chiru ti ho bang, amaho hi gah ve leu chun, amin 13 May 2026 nilhah langa Zojang Tek le Longsai kho kikah a akaplih uva, mi ni jong kitongkha chu la na, hiche chungchanga chu amahon demna abol u chu. Hiche pa chu amin ipi ham ti ahile, amahon Naga ti vang uva hi hoitah a ve leu chun amin jong hi eiho Kuki chate min hi bou chu. Wilson Thanga kiti chu. Thanga chu eiho jong Thanga i um u hi la na. Tangkhul ho ahilou le Milong ho Thanga um e ti kihe kha lou chu. Ahivanga chu alungthim thep dan u chu Chiru ho nasan gei jong hi amaho Naga community a kilah lut nu chu ahivanga kihou thei dih lou. Akihou theina diuva chu Meitei pao, Meitei pao het lou vai le, Sap pao, Sap pao het lou vai Kol pao ti ho ahi. Akihou jeng lou vai le chun connection eiho tobanga hi, eiho hi i kikhen gotna na vang uva, Paiten jong Paite pao tho le Thadou pan jong kihe, Thadou pa, Thadou akitho ahile Paite pan jong ahe, Vaiphei pan Vaiphei tho jong le, hita chu Zou pan jong ahe, Zou in pao kitho jong le Vaiphei pan jong kihe, Mar in Mar pao tho jong le, kihet chu. I bonchau kihe soh kei u chu. Tuni a kiseise thei koima ki um lou chu eiho sunga na. Hiche tobang chu hilou u chu amaho hi. Khat le khat jong hi kitoh lou. Community amaho akipunkhom nau Naga ati vang uva chu. Khat cha cha hi a Naga dih jong um lou. Nagaland a cheng ho bou Naga hi a. Amaho hi Nagaland ho min mangcha a kihuhdohna dinga tohgon anei jeh uva chu. Eiho sang sanga boi jou hi bou chu. Hiche tobang chu ahin tuni a hichea Wilson Thanga akitoh kha jeh, athi jeh ahi, tuni a eiho hi, asei u ta chu amahon hichea asei u Kuki mi phalou hon ti chu Kuki mi phabep khat in, Wilson athat e ti ahi eiho eingoh chu amasa a chu eiho pastor thum athi a chu, IM ho ngoh chu. IM ho ngohna chu ipi jeh ham tile ZUF le IM kikapto jing chu la na. Kikapto jing chu. Ahile hichea hi, amahon Kuki chate adem kit lou vai le chun Chiru ho hin, hinge, keiho hi Kuki kahi ve tia apom theina lampi khat hung um kit thei chu hijeh a chu amaho panpina chu 24 hours sung hi gihna eibol u hi chu. Hiche Leilon Vaiphei hon na, hiche kho Kangpokpi district sung hi gihna abol uve ti ahin, ahinla hichea hi inam thopal dinga ding, pasal ijat ham khat aum e tia thu hung kiphong banga chu tua jong hi pan kila jinga, koima numei nunao koima ilungling lau lou diu, inam sunga, igam inam a dinga thopal a ding dimsetna kium ahi ti hi lunglen tah a i um diu ahi ti chu iga sei thei u hintin, Tuni Kuki News mangcha a, i gamsung i namsung thilsoh ho a hilchetna hin bol ho hichi chan chu hin tin, tulai hi chomcha sei ding kiti jongle, thil hi i hin ha sei teng le, ana kilut, pona ji ti ding ham saupi ahung lhing jin, tua jong minute 40 lang hung lhing ahitan. Tuni Kuki News hin ve a, chaichan gei a hin ve ho, adehset na hetthem tah diu katahsan in, Kuki nampi Pathen in phatthei boh in tin, tuni hiche Kuki News hin ve a, hin ngailha ho jouse jong, naboncha chung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.